ปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยมองกันตรงๆเลยเนาะมันจะมีปัญหาด้านสุขภาพแน่ๆที่เราสูดหายใจของมันเข้าไปทุกวันเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังไม่เห็นผลแต่มันมีแน่ๆในปัญหาระยะยาวอาจจะเป็นเกี่ยวกับปอดหรือทำให้เราหายใจลำบากมากขึ้นการทำเกษตรมันจะไม่ได้มีผลตรงๆแต่ส่วนใหญ่ผลของที่เป็นต้นเหตุของ PM2.5 เนี่ยมันจะมาตอนท้ายในช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเนี่ยมันจะเหลือพวกซากพืชซากวัชพืชเนาะตรงเนี้ยน่าจะเป็นตัวที่สร้างปัญหาซึ่งเกิดจากการที่เขาเผาแล้วก็กลายเป็นฝุ่นเล็กๆน้อยๆปลิวไปทั่วเป็นมลพิษปลิวคลุมท้องฟ้าครับผมโอเคแนวทางมีครับสมมุติเราลดเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้ลดด้วยมันก็ยังเป็นปัญหาเหมือนเดิมต้องมองลงไปที่ระบบที่เราอยู่กับมันตอนเนี้ยว่าเขาช่วยแก้อะไรกันได้บ้างแล้วก็ในส่วนของการเกษตรที่พูดเรื่องการเผาไปถ้าระบบช่วยให้เกษตรกรลดการเผาของพวกซากพืชเนี่ยมันก็จะทำให้อากาศดีขึ้นเนาะเกษตรกรไม่ต้องเผาหันมาใช้เครื่องจักรช่วยแต่มันก็ยังติดปัญหาอยู่ในระบบของมันถ้าแก้ปัญหาตรงนี้ได้ผมว่าจะช่วยได้เยอะมากครับผมพิพัฒน์โคตรหอยครับเป็นชาวเกษตรกรครับไร่อ้อยครับชาวไร่สามารถถ้าเกิดว่าของเหลือใช่ไหมครับนะจากในไร่แล้วถ้าทำยังไงก็ได้เพื่อจะให้กำจัดให้ออกไปจากในไร่ของเราไร่อ้อยจำนวนมากจุดไฟเผามันเยอะแต่คือว่าพอเรามีรถอัดใบอ้อยเข้ามาอย่างเงี้ยเหมือนว่าโรงงานไฟฟ้าก็มีการยอมรับใช่ไหมครับแล้วเอาไปทำไฟฟ้าชีวมวลใช่ไหมครับเนี่ยเราก็ช่วยแบบเอาขยะตรงนั้นให้ออกพื้นที่เขาด้วยเป็นเงินด้วยครับเนี่ย มันก็เลยมีความสุขทั้งทุกฝ่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนี่ย Directly after harvest, the farmer already wants to prepare for the next crop cycle, so they need a solution to deal with the crop. In the past, that has been mainly the field burning, but now with our baler we can provide an economical alternative which the farmer then can use instead of burning their crop. Every year around the same time in Thailand we can see a rise in air pollution levels. This is usually around November to March, which also overlaps with the sugarcane harvesting season. Also with the change of season we can see a change of direction winds. So in addition to the burning practice, all the smoke is directly blown into Bangkok, which then adds to the pollution levels. The problem is once you're able to see the PM2.5 pollution, then it's already too late and we have reached levels that are way above the healthy limit. Here, CLAAS can provide an economical and practical solution which is already common practice for many farmers in Thailand. In the end, this improves the lives of everyone. So every year during the winters, the beautiful Bangkok skyline is hardly visible. And this is because of the high levels of pollution caused by burning of agricultural residue. During this time, it's mainly burning of sugarcane leaves. The high concentration levels of PM2.5 in the air is not just about the skyline. More importantly, it's about the effect on people's health in the cities and in the villages. And this is where CLAAS quadrant balers come in as a solution. Every season during cane harvest, several hundred CLAAS quadrant balers are busy working in the fields, baling the sugarcane trash so that these bales can be collected and transported to the power plants where they can be burnt profitably. So something that was burnt on the fields is then put to profitable use. And CLAAS dealers, the wide network of CLAAS dealers that we have, are also busy supporting these balers with aftermarket service and spare parts. So this is something that CLAAS is very proud about and happy about. But it's not just about baling. It's also about providing a large range of farm mechanization solutions, not just in Thailand, but in other countries of Southeast Asia. This includes combine harvesters, forage harvesters, a wide range of tractors, and balers, of course, like we just mentioned, and also forage harvesting machinery powered by tractors. Thank you.